Gondatwisa bwkhaktwi amchaio tongnai Gorango Tripura o October talni thangnai 12 salmari phungni damchi sotichi tamani jorao scooty twlangwi Gondatwisa bwkhakse Kalajari hati lai thangwi Thanarai para bwkhak Gondatwisa Omorpur thangmani thangphai laharo scooty kwlangwi bolongo thangkha muya phaiyani bagwi. Muya phai pai diponi jorao kiphilwi phai nukphaikha je thaio scooty kwlangwi thangkha, a thaio tei scooty kwrwikha. Logi logino Gondatwisa thanao General Diary, GD entry khainani bagwi koimung bwlai rwmani, phiyaba thanani duty o tongnai officer sakha, OC babu soi seal rwnani gosiliya. Taini salo second OC ni bai malainani thangkha, phiyaba bobo sawi rwkha, SDM ni seal soi kwrwi hinkhe GD entry narwkya. Haini bai GD entry ni bagwi waire wai thanao thanani nangkha. O patimungno twiwi Gondatwisa thanani OC Osim Sarkar ni mungwi media bwskango jolimung khuk khengkha. Bo teibo sakha, kwmajak scooty bisingo bini nangkukmani swi bwlairok tongo, ST certificate, PRTC certificate, bank ni original passboi tei kwbangma nangkukmani documents rok tongo. Bo hasteni lukurokno koikha media ni bwskango phaiwi je bini scooty nugwi tongnai abono kisa tumungno nugwi tongkha khe sahornani bagwi kokduk number 9863503254, scooty number TR04D5989. Nikuma kwmamani sal tei nikuma wngkha 12 October 2025, thai Gondatwisa Omorpur lahar Thanarai para gana amchaio. Ani kaisa, ang Gondatwisani, ani bumung Bereng Tripura. Ani scooty thangnai Robibar 12 tarikho salo prai 10ta, 10:30ta naga phungni. Aro mui kuthung naina hinwi nang ang Kalajari yango bridge yang para lainai, Ramnagar yang Kalajari lainai, bridge gana yang side o kisa ani scooty no ang lock khainai, bolongo thangwi mui kuthung naimani. Erpore khai ani scooty no abo borok lock subainai twlang thangkha. Twlang thangmani khe abo ang khwnakha drugs party rokno twlango hinwi. Hinkhe ani scooty number hinkhe to TR04, hinkhe nini D 5989. Gari number, ani scooty number kwtal, abo ang installment bai lamani, installment paiyakho, prai 1 bosor 7 mas choli tongo ani cycle lamani. Hinkhe ang thanao GD entry khainai hinwi GD entry joma rikha thanao. Thana borok sao, ang khe sakha scooty ani original document, ST, PRC, school certificate, voter I card, joto kisu Grameen Bank ni ani passboi rok tongo, original. Aboni bagwi ang GD entry thanao thangkha, dorkhosto swiwi nai. Hinkhe borok sao ano SDM ni soi sara chwng GD entry approval, approve rimaya hinwi. Hinkhe ang tobo ang SDM o thangwi nai, SDM sir no sawi nai, SDM bo ano approve rikha. Erpore approve riwi borok receive section o thani khe receive section o bo thangwi bo SDM ni receive section o bo kaisa borok seal rikha, seal ri bo borok oro SDM court o bo borok kaisa dorkhosto borok joma larwkha. Larwkmani pore borok sao obo thana o inquiry khai thana o rohornai. Hini borok sao hwnkhe thana bo ang GD entry rijak, rimani borok ano kuno responsibility riya ebong ano approval riya borok. Tini kinto borok ano approval riya khe tongo borok. Aboni bagwi ang tamoni bagwi borok ani manwi kwmawi se ang kosto wngwi tongo. Ani manwi kwma khe tang GD entry khainai no. Hwnkhe o tamoni bagwi borok approval riya wngwi tongkha saimanya. Borok sao second OC sao, borok bai malai di hinai. Hwnkhe second OC bai bo malaijak, ang malaimani bo sao borok bai malai di hinai. Hwnkhe ang obo hai khe ang thango, thana o thango, borok kwrwi. Hwnkhe tini khwna khwna adi hini borok ano wngkha kitingwi toni ta approve ya. Ang kaisa sara Tripura ni borok no request khaio, kiu jodi se ani cycle no jodi se nukha hwnkhe, ang bai kisa contact wngdi, ani number hwnkhe 9863503254, hwnkhe gari number hwnkhe ani cycle number hwnkhe TR04D, erpore khe 5989. Obo ani scooty, wngkha Zoom, tabukni je kwtal scooty company nokhormani, abo Hero company, colour khe bo ani kosom, kosom colour cycle. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak bo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tong kho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sepbo tongnai. Joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kuplung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarna Kamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai.